Politikeriusimasoq oqaluttuartillugu sapaatip akunnera 18 aamma Qasigiannguarmiuaqqat Danmarkimukartinneqartarnerat. Tamakkuupput unnuk manna sinerissatsinniit ilanngutassiat takusassatta ilaat, isiginnaarluarisi. Ukiut 40 matuma siorna maajip aallaqqaataani namminersornerullutik oqartussaqalermat ilaasortaasimasoq alakkarparput. Tassa Inatsisartut siullerpaat assinga. Asseq maajip aallaqqaataani 1979-imeersoq Intaleeqap tigummiarpaa. Angutaanaat 21-iullutik assingat. Asseq siullerpaavoq taanna. Angiterpiaanaviusi? Angiterpiaanaagut taama landsråd ataatsimut arnartariaqarluta. Inatsisartuni aataat 83-imioqqooqaaq arnartaqalerpugut. Massakkut arnaq nakunnerusoq isikkoqalerpoq Inatsisartuni. Tassa ima arnaq siumukaqaaq aamma ilinniartaanikkut. Henrik Nielsen 76-inik maanna ukioqarpoq. Ataataga Inuttaaq Peter Lundblad. Soraarnequllunilu. Siumut gruppiani 1979-imi siullersaalluni siulittaasunngorpoq. Namminersornerullutik Oqartussat 1979-imi pilersinneqarmata Henrik Nielsenip ikinngummi Moses Olsenip oqaasia ima issuarpaa. Moses oqartarnerat apuut tumilianeqanngitsut atuartussaavarput. Taava misisseqqissaarneqartarpoq qanoq ingerlarmat. Misisseqqissaarneqartorujussuuvoq. Aamma innuttaasut tungaaninngaanniit. Soorunami kukkusarluni aamma ilaanni pisarpugut. Kisianni aaqqinniartarparput. Sulillutillu aallartikkamik suliassaaleqisimanngeqaat. Taamanikkut aamma EF-iminnga aniniarnissaq. Suliat siullerpaat ilagaa. Aamma anigummi. Tassami imaakkami aasaq tassani isumaqatigiinniartartarpoq Bruxellesimi. Tassani sakkortoorujussuuvoq naapittarput inuit. Oqartussaanut uanga anikkaaq. Taamani EF-ip aalajangertarpaa qanoq atsigisumik inuiaat maani imartartut aalisassasut. Uagut qanoq atsigisumik aalisassasugut. Namminersornerullutik Oqartussat pilersinneqarmat Inatsisartunut isertut nunaqarfimmiut amerlasimaqaat. Misigisaqaruttuugut. Tamanna pissutissaqartoq Intaleeraq oqarpoq. Taamanikkut qinikkat uagut Siumukkormiut nunaqarfimmiut amerlanerugut. Aamma nunaqarfinni kiaqqisut. Soorlu Inuttaakkut Lars Emil tamakku ilaapput. Tassa imaappoq, nunaqarfinninngaanniit sunniuteqartorujussuuvoq taanna Siumup iluani. 13-iuvugut, ataaseq arfineq-pingasuusut. Tassa taamani kiitserispolitikkia suli malinneqagami. Taamaattumik nunaqarfimmiusugut sukataasimavugut. Aamma nunaqarfinni naalakkersuisoqalernissaq pikaartisimaqaarpoq. Ullumikkullu allarluinnarmik inissisimasoqarpoq. Tassa uanga aliasuutigilaartarpara nunaqarfimmi massakkut inissisimaneq pillugu. Pingaartumik naalakkersuisoqarfik nunaqarfiit isertarnerat unnimmat malinnaatsunik kinguaarneqarpoq tassani. Aamma Kujataa qiviassagaanni saarulliarnera manniittorujussuugami. Suliffissaq ujaramik inuussutissarsiorluni aamma nunaqarfimmiut. Henrik Nielsen politikkimi sulisartoqarnermilu ukiorpassuarni sulivoq. Tassami maani Qaqortumi peqatigiiffissaq SAP-mi ukiut 15-init ilaasortaammat taavalu Siumup siulersuisuunerani ukiut 14-init ilaasortaallugu. Tassa peqataalluarpoq utoqqalinerni. Tassa oqaatigissavara ima nuannaartoq. 60-it ukioqalerluni aasartuunukorujussuarlu suliartut akilerpugut. Aamma qaammassiaqalaarami taakkua ima siulittaasut. 60-iliutarluni atorfilinnguullarluni. Kammalaatigut ilaat taalliaa. Naggataagut Kammassuami Moses Olsenip taalliaa ima issuarpaa. Maanna aasalerpoq, naaleraarpoq sikkersoqalerpullu, kuusuussupilu ingiorta ima ingiorlakka. Siulivut maani Inuit Nunaanni ajugaasimammata, taamatut uagut taakkununnga ajugaajumaarpugut, qujanaq. Sapaatip akunnera 18, sapaatip akunnera kingulleq, Sisimiuni sammisassaqartitsiviuvoq. Ilaqutariillu Sisimiuni katersortarfimmi arfininngormat sammisassaqartinneqarmata peqataavugut. Bamsekamma qiimalluni nuannaarlunilu isertunik tikilluaqqusisarpoq. Meeqqallu mikisut takoqqaaraangamikku tupigusupasilaartaraluarput. Angajoqqaalli ilassiorlugulu eqitaaraangassuk qanillillugu ilasserusulertarpaat. Bamsekammallu piumasut tamaasa eqitaarlugillu ilassiortarpai. Sapaatip akunnera 18-ni ingerlanneqarmat arfininngormat ualikkut silagissorsuugaluartoq ilaqutariit ikinngitsut katersortarfimmi nuannisaqataapput, pinnguaatillu aliikkutarineqarsinnaasut isersimasut atorluarpaat. Uuminnga sanaatsippunga, taavalu uuminnga sanaatsippunga. Sunaana assitarigaa? Ikkunukua? Aas. Immaqa avannarsortartut imaluunniit filmiliaritittartut? Filmiliaritittartut. Pinnguaatit qanoq taaguuteqarneri pivallaanngikkaluarlugit Hans Christian sammisimasani oqaluttuaritsiarpai. Ukoriarlunga, neritallariarlunga, silamiitallariarlunga, ikkoriarlunga ukorpunga. Pinnguaatit aliikkutaarusukkaanni isersimaannartoqarsinnaagaluartoq silageqimmat meeqqat silamiillattaanerarput. Imaattoq silamiiginnaavingakkam. Sila nuannernermik. Makku pinnguaatit arlaat pinnguaarusunnginnakku? Os, nuannerunartikkaluarpakka. Kisianni. Peqqinnissamut tunngasunik sullissineq 1992-imi Namminersornerullutik Oqartussanit akisussaaffigineqalermat tamatuma kingorna sapaatip akunnera 18-imi sammisaqartitsisarneq aallartinneqarsimavoq. Siunertarineqarporlu nunatsinni imigassamik atueriaaseq imertariaaserlu oqallisigineqartassasut. Ukiulli ingerlaneranni suliniutip siunertaa qimappallaanngikkaluarlugu qulequtaqartitsisoqartarpoq. Soorlu ukioq manna inuunermi aallartilluarneq qulequtarineqartoq. Naartuunermiit meeqqap pinngoqqaarnerani siunertaavoq aallartilluarnermi qulequtserlugu, taavalu anaana ataata qujanaq taamatut aallartilluartikkammami isumalimmik, imaappoq. Naartuunermiit meeraaraarnermiillu aallartilluarneq inuunermi aallartilluarneq qulequtaavoq. Aliikkusiarlutik isaasut amerliartuinnaavipput, bamsekammalu meeqqanut inersimasunullumi ilassiortuarpoq eqitaariuarlunilu. Bamsekamma eqqumiik angisoorsuaq. Ilassiorpiuk? Eqitaarisut takuakku illimmi eqippaatit? Qanoq misigiviuk eqimmatit? Aas, nuanneq. Silamiippunga taavalu bamsekamma ilassillugu. Eqippaatit aamma? Qanoq ippa? Nuanneq. Arlaannik oqartarpa? Naa. Oqarneruna ajorunartoq ila. Apersorniaraluarakku naamigooq. Ualip ingerlanerani erinarsoriarlutik iserput angutit erinarsoqatigiit Malik guitarilerlutik, qatituulerlutik nutsuialerlutillu. Isersimasullu ilaat Sisimiununngu tikeraartoq nutsuiarluni akunniliivoq. Pitsaaliuinermik suliaqartartut sapaatip akunnera 18-imi sammisassaqartitsigamik sunngiffimmi sammisassaqartitsivii suleqatigalugit meeqqanut, inuusuttuaqqanut inuusuttunullu aaqqissuussillattaarput utoqqaallu aliikkusersoqatigineqarlutik. Taavalu ippassaq suliffeqarfiit peqatigiiffiillu aamma maani orninneqarsinnaatinneqarput paasiniaaffigineqarsinnaallutik, kisianni tassani akunnakkusoortumik peqataasoqarpoq, kisianni unnukkut oqallitsitsineq pissarsiffiunngitsoorparput immaqa silagippallaarnera allallu qalerittoorfigut peqqutigalugu. Oqalliinermi sammineqartussaasimagaluartut Albert Kreutzmannip tassaanerarpai. Ulluinnarni ileqqugut inuunermi perorsariaatsimilu taavalu ulluinnarni ileqqut tatitussuseq aallaavigalugu ersersinniartakkagut ersersinniartussaagaluartut. Pinnguaatinik assiliartalersukkanik Hans Christian pinnguaqateqallattaarnerarpoq. Ataaseq ajugaaq. Illimmi ajugaavit? Ajugaaliiveruttorlu. Qasigiannguarmiuaqqanik Danmarkimukartitsilluni Skivemukartitsisarneq ukiut 55 matuma siorna aallartinneqarpoq, ullumikkullu suli aamma taamaaliortoqartarluni. Skiveliartitsinissamut tunngatillugu aningaasanik katersuiniartut alakkarpagut. Qasigiannguit Atuarfiata Eqaarsaartarfiani meeqqat angajoqqaallu skiveliarnissamut katersuiniarlutik sorpassuarnik atornikuerniarlutik nerisassanillu sapaatiummat tuniniaapput. Kommunimmi tapiisarnerata saniatigut namminneq aamma aningaasanik katersisussaapput. Skiveliartarnerummitaavaana suna siunertarigaa? Qallunaat oqaasii kulturilu misigisassarsiorfiganiarluni tapuunnartarpoq. Ukiut 55 kingulliit Qasigiannguarmiut meerartaasa Skivemiinneq misigilluartarsimassuaat. Skivemiinnikut ilai maanna utoqqasaanngoreersimassapput ilaalu inersimasuullutik. Soorluttaaq Aviaq Sandgreni nammineerluni 1992-imi Skivemiissimasoq. Panialu aasamut skiveliartussanngorsimalluni. Panimminik aallartoorniartoq qanoq misigisimanersoq aperaara. Pissanganarpoq, aamma tapersersornarpoq, aamma misiginikuullugu nammineq. Taava unganalaaraluarluni kisianni tassa allatut ajornaqaaq nammineq aamma misigerusummagu aallarusukkamik. Nammineq Skivemiissimanini sorpassuartigut ilinniarfigisimallugu Aviaq oqarpoq. Misigisassarpassuit assigiinngitsut misigivakka. Kulturi nutaat oqaatsit, inooriaaseq nutaaq alutornartoq aamma unammillernarsinnaasoq. Taamanilu misigisanni massakkumut aamma ajunngitsumik aamma sunniuteqarpoq. Taama tappavani. Meeqqat ukioq manna aallartussat isikkaneq marluusut aallassanerlutik aallassannginnerlutilluunniit namminneq toqqarpaat. Taakkulu qulit aqqanillillu akornanni ukioqarput. Ilinniartitsisoq ataaseq Skivemeeqataassaaq, meeqqalli Skivemiinnerminni angajoqqaarsiaqartitaassapput. Meeqqat aggustimi aallarunik katillugu sapaatip akunneri qulit Skivemiissapput. Aallartussat ilaat marluk aperaakka aallartussanngornertik qanoq igineraat. Qilanaarnarpoq pissanganarluni suu. Assut pissanganalaarpoq. Qanoq issanersoq. Aallarsinnaanngorniarlutillu katersuiniarnissamut aamma nammineq piareersaaqataasimavoq. Anaanagalu qaleralilaalioriarluta kaanngissanavagut. Taava aamma soorpikunni pinnguakujukka tamakku atorunnaarnikut maanngaassuugut. Piareersaatit ilagaat Skivemi sumiikkusunnermik toqqaanissaq. Soorlu illoqarfimmi nunaqarfimmiluunniit ila. Soorlu sumiissanerluta kussiliilluta. Taavalu sapigaqarnerluta, taavalu taakani ilaqutaqarnerluta soorlu. Qanormitami aamma piareersaateqarpat? Soorlu uanga marpeeraliorpunga soorlu kalaallisuumut qallunaatuumut allattoriarlugit. Taava puigoraanni. Qallunaatut oqalunneq aamma piareersaatigineqarpoq. Qallunaatut oqalullattaasarpugut ilaatigut. Katersuiniartunut tapersersuisunut ilaavoq ernuttaminik aallartoorniartoq. Tapersersuiniarlunga maani nereqataasunga ernutara nukaminik skiveliartussaanngornermut. Kaanngittuarpoq kaffisoratta. Sumi. Taava massakkut qaleralilaarpoq. Mamet. Ernuttamik skiveliartoorniarluni pissanganalaarnerarpaa? Pissanganalaarpoq apaatsigullu. Maqaasinalaassagaluarluni tassami taama. Peqatigiiffik Skiveforeningen assigiinngitsunik katersuiniarnernik aaqqissuussisarpoq. Katersuiniartaqattaarpugut assigiinngitsunik februaarili naasoq. Tassanili bankortitsinerit, Annerusumik taakku ingerlannikuuagut. Taava aamma qititsitsipiloornikuuvugut. Aamma aprilip aallartilaartoq Paninnguaq Jensenertitsigatta. Ina nammineerluni aamma angajullequtiminik aallartoortussaavoq, aallarnissaalu kissaatigisimanngikkagaluarpaa. Unequgaluallarakku angajullequtikassaaq soorunami itigarpara. Qilanaartorujuugami. Soormita ilaarusimanngikkaluarneraa anaanaasoq aperaara. Iluatsigigakku inunnut allanut nalusannut tunniunnissaa anaanatut ernumagigaluarakku. Uteriippallaaqimmat taamaaliuinnarpunga. Ilaqutariittut aamma piareersaateqarput. Qallunaat inooriaasiat imannak uanga ilisimasakka angajullequtinnut tunniuttaqattaarnissaa pingaartippara. Taavalu una grøntsagtunngitsorujuugami ilinniartilaarlugu oqaatsit. Pissanganaq. Assut, ajo. Qasigiannguit Skivilu illoqarfittut ikinngutigiipput. Ullumikkut aallakaatitsinerput naggaserlugu qivittulersaartumik tusagaqassaagut. Tassami Nanortalimmiut ulluni makkunani kipparsimaaleruttorput, tamatumalu nalaani pisimasumik oqaluttuassalimmik Nanortalimmiinnitsinni oqaluttuartitsivugut. Upernaakku tamassi nalaani angajoqqaarput Papkatsimmi nunaqqateqaratta Adam Poulsenip aallaaritaa kinguaavisa ilaa. Imminut pilerisaatsilersimapput Qaanakkut tasamungarisut tasamungarniarlutik nutaartigassaminnik, puisimik nutaartigassaminnik tasamunga Kitsisnut. Ikaarsaarsuarmi tikissimapput. Nalinngilaa tasamani immaqa qeqertat tamangajammik anaggueqartartigit qamaffiit. Puisimik puiseqarnissaata tungaanut. Taava ilissi siulliit angajulliugamik Ilisa ataataga. Taava oqarfigisimavaa Aqqalu illuaqqamut kissartiliariartorniaruk. Tassa illuaqqamukarpoq. Kisianni sivisinngitsut erniinnaq takkussimavoq, Ilisa saperpara. Kisima saperpara. Sunaaffa aarlerisimasaq. Tassani ikaarsaarsuarmi avannaata tungaanut qaqqap qaavani, qaqqaarsiip qaavani. Ilivitoqaqaarami. Taanna ilivitoqaq unikkarisarpaa sunaaffa angakkuusimasaq, angakkoq. Nujartinaq, nujartinaraa. Qanormi nujaqartigisimamma taamanna taaguuteqarsimavoq nujartinaq. Tassaniaruttorlutik itsittutut tusaaseqalerami. Taavanngaanniit ilivitoqqaminngaanniit. Soorlu itsittorsuasoq nunak taakanngaanniit itseriarluni tungiminnut qanippakanna nunap iluatungooq tungiminnut ingerlasoq. Immaqa tarnera, angaktaasumik nujartinaq tarninga aggerpaluttoq. Tamarmik ersilersimagami. Aalimassaq piniartorsuit ersineq ajortut. Aamma Papkatsimmikkaangami tassa Asimioqarfimmiikkami ersiivitsi. Kisianninngaanniit taanna ilivitoqaq qanissimaqinerma ersigisimaqqaa. Qanippaga aggerpalikkami tassa nunap iluatigut tungiminnut ingerlasoq aggerpaluttoq. Takkuppallakkamigii seqineq nalunngilarput uunga kaavittartoq. Uunga tamatigorlugu uunga kaavittarpoq. Uunga. Takkukkamigii killormut illuara kaavippalikkamigii. Taava aalimassaq angussuullutik. Illermut tassa siniffimmut. Marlukkasiillutik qimaasimapput. Takkuppallamma. Taava isigisaagaa aappaluttorsuasiissanngorlutik ersinermi. Immaqagaa ersinermi. Taava Ilisa eqqaasimagami ataatarpoq. Tassa iluaqutaasimavoq taanna ingattami tarnersortunut. Ataatarpoq iluaqutaasimavoq sakkortuumik. Tassa ataatarpoorluni aallartissimagami. Tassa ataatarpoq naaniariarlugu tassa asserpiaani avannamut aallaqqissimavoq. Ilivitoqqaminut. Tassa tarriniar immaqa piniariarta qanami nukarsimapput Pisanngitsoorlutik angerlamut aallaavilersimapput taamanikkut. Tupinnaqaaq tamakkua iliuutoqqat, immaqa eqqissiviitsutut taaneqarsinnaapput. Tamakkuupput sinerissatsinniit unnuk manna ilanngutassiat takutissinnaasagut. Arfininngorpat isiginaaqqinniarisi, ajunnginniarisi, takuss.